Дур-Дурмӕ ку рбацудӕй, ку рбахъӕрттӕнцӕ, уӕд фӕллигъдан мах гъӕдӕмӕ, нӕхе гъӕдӕмӕ. Ат бийнонтӕ айдагъ мах нӕ фӕмӕнӕ нӕ гъӕу дӕр фӕйнердӕмӕ фӕццудан. Ма рандан гъӕдӕмӕ немуц ӕрбацудӕнцӕ ардӕмӕ, ма нӕмӕ ӕрфусун кодтонцӕ, гъӕуи ба некебал адтӕй. Ма ӕрфусун кодтонцӕ ами алли хӕдзарӕмӕ дӕр. Ма гъӕди къуӕре фӕцан, уӕдта фӕззӕги адтӕй. Уӕдта нӕ уосӕнгти ма цӕуӕн гъӕумӕ фӕццӕуӕн, ӕнзтӕ нӕбал цудӕй ма гъӕумӕ фӕццӕуӕн нӕ адӕни бабӕрӕг кӕнӕн, нӕ хӕдзӕрттӕ. Ма рацӕуианӕ уордиги биццеутӕй ме нгӕрттӕ дӕр. Ма рацӕуианӕ ма нӕ хӕдзӕртти ма нӕ синхери зелианӕ ма ке хӕдзари цуппар немуцаги, цуппар машини, ке хӕдзари пленнитӕ, нӕхе пленнитӕ, ма нӕ хӕдзари цардан. Ма немуцӕгтӕ еу комнати, мах дӕр иннӕ комнати еутеми цардан. Рацӕун гъӕуй, неци нӕмӕ дзурдтонцӕ, хуӕруйнаг ку рхӕссиуонцӕ, уӕд нин хуӕруйнаг дӕр февӕриуонцӕ. Махмӕ нечи рсабуронцӕ. Сурхдигори ба дууӕ бони фӕцӕнцӕ. Дууӕ бони. Дууӕ сутки. Ма енур фиццаг сутки сӕ гъӕр фӕццудӕй, сӕ тохӕн гъуддаг фӕццудӕй, еуеми кӕмттӕ ес ӕма ези кӕмти тухтӕнцӕ кӕрӕдзей хӕццӕ. Махонтӕ ма немуц, немуц. Ӕртиккаг бон ба гъӕу, мӕнӕн гъӕу ниллеуеу кодта. Ма Катюшӕй фехстонцӕ мӕнӕ скъолай разӕй Сухтигорӕмӕ. Ма хеуами сӕ ниддӕрӕн кодтонцӕ, ке цӕйбӕрцӕ адтӕнцӕ, уой нӕ зонун, фал Катюши сӕ ниддӕрӕн кодтонцӕ уоми. Ма рандӕнцӕ, еуӕт. Е адтӕй четвертый, пятый Новый годти, январи. Ма хеуордӕмӕ тухт фӕцӕй рандӕнцӕ, фӕллидӕнцӕ, фӕллигъдӕнцӕ уордӕги кӕмидӕр хетни фӕппурх кодтонцӕ ма син теркбӕл бацӕуӕн нӕ бадтӕй Ирӕфбӕл. Ма сӕ техникӕ дӕр байзадӕй уоми, алцидӕр уӕртӕ нӕдтӕбӕл байзадӕнцӕ. Уой фӕсте ба сӕ фӕццудан Сурхдигори ӕркӕсӕн зӕгӕ мах нӕ фӕййидтан немуцаг мард. Фал мӕнӕ Сурхдигорӕн ком ка Сурхдигори адтайтӕ ескӕд? Аци фарс кай. Уоми коми ес ма еци коми ба мардӕй атаккӕ идзаг адтӕй. Уойбӕрцӕ сифӕт цӕгъдуни махӕй.